Abamenyi b'ekinyoro kia Bunyanchaire kutoka sewadi ya Bomorenda ebunge ya Bonchari ase kaunti ya Kisii nigo besokia na kworokia omogokobo kubwatekana n'oburaro obu bwasaregeta amatuka mangairire botanya korosiwa obu bwarosetigwe n'omonto bw'omwoyo bw'ogwancha oburaro bw'okubwatani botoro na Nsaria. Abamenyi abo baikena naso okwigoro gw'edaraja eyubene nigo bagokiwa mono na kumwakira omusamari omuyaseri ta engineer Ronald Matoke bunambuya asokwero ko baroseri oburaro obu bwachandire asekero egetambi kubwatekana no kwigoro gw'ekisukuru ase wiki gocha abanyakinyora abo nigo bateba buna oburaro bombo chikobakonyera abana bagotambuka gw'ekisukuru nabo igona abantu bekengumbu gotachamachi ona mogoko manene 92 arorire daracha ye kuruna agachite nanya kora daracha ya rosigu neye konya togo sinyukwende kanisa abana basinyukwenda nane school bana mbachandika sana twagokire engineer mtoto roseire daracha ngi abana bono mambi mande inkoigorwere school abana ngweta bare bagende school rani ntumambi bono kwenda tole kanisa bange mbanya kwenda kanisa esauriye daracha egwete. In fact, wasomia bana negente kia sana. Omwana oyo itokoro kurona di engineer Matoke akorire gasingi ya sana. Edaraja nera rosete ya saisi akaenda buigara rogoro one naoga edaraja ngi ya kabisa akoretere very standard umongena naro yo moga amache irete nege koroto kiae. Egente kyo mwana itokoro ku engineer Matoke akaligereri sana agatebana bakakonya abantu beke area yonsipi ya Bomorenda. Omongino yo majete roje ga kabuneka oyo korukubonariri ase tarache oya gweto mutinyo nane paka bono abantu batayigotambuka batayikogenda guchia buna guchia eto sumbuete lakini omwana Matoke bwerure orosiri bantu bagure nsa bange gisimi cyakire bikoroto byakire buna nje nkiagendete nanjo manyane batse banyarese ekoroto kiagendete ngajuke bwati nakarase gyaje ngabwati njeranga gendanga nigo bamomochia omwemsie bwe wodi ya Bomorenda John Ombati asoko bamumbia nonya maega yogotarera nsemeyo ekero oburaro bwo bwasaregete na tacheti koira gitambukero omogoko monene ase engineer Matoke atokonye gotoroserie tarache moroje tobwato mwesimi wagaiga na achete akajerigererie tarache akabwati njera kagenda lakini miaka yonsi pi twachandekire etarache ya rosi we standard gete tutamategana rosi we omwana engineer Matoke tokore bintebia na ade tosonya sagati ade komokonya kubwate kare tarache ye nona bana bakwende skuru bono ne skuru ego Jumatatu ngwetera bare bare yiga igoro ya engineer Matoke ngakimata igoro ya engineer Matoke nonya nabo nigo bamuboririe Matoke kogendera kubakonya nabo igogokonya chisemo chinde ase wodi yo ya Bomorenda twagokire sana tiganya saa museseni omwana ito engineer Ronald Matoke kaindiri asakale nyasa museseni kabisa abana abange bakire chi school chi scholarship chi education abana bakwenda chi secondary chi college chi university bonsipi obakonyere kwenda bale school yasa makonye naenda mwiraniri ngambu ya mono Matoke asore inyukunganya lezo nakwana naenda ogenderere boigo ogenderere gotomenta obuya bwao ogenderere jengo teba mbiya mona sengencho yegasi yakorire tariga igoka rosiri kuchingumbuga orosiri chidaracha etaracha nagenda tekorosi nando mukyo yabwa tutetagenda gokororo mbakenga kika nyasaya uwancha na intundo ko mwachikura agenda gokore mermerio kataribo Ingo ripoteria egetaseni Kiandizi TV Editaria Nenjuli Kerubu.